Kite mai koe, he mihinare, he Karaitiana ahau, ka mutu, ko taku mahi he torotoro i ngā hononga nō roto mai i te Paipera, ki ērā o ngā haka, ngā waiata, ngā mōteatea, ngā whakaeke. Te whiro nui, aue! Rānei noho te roto kare, aue! Hi! Hi! Te koruru te koro e, hi, aue, hi! 15 ngā titonga, te wāhanga tino pai ki a au, Ā, ko te whakatinanatanga o aua mahi, ko te tū ki te ngahau, ki te haka, ki te whētero, ki te wiri, ki te pūkana, ā, me te hāngai i ērā pou e toru ki ngā iho atua, ki te theology o te kapa haka. And te reo Māori! Can I get a pakipaki? Te reo i whāia ko te reo māmā. Kei roto i taua wero ētahi aupiki, auheke me kī. Heoi anō kei te mōhio tonu ahau ko te nuinga o ngā minita kāre tino pakeke mai i roto i te reo. Ko te whakapākehā pea. I taku tuhinga roa, ā, kia kitea e te ao i ngā Pākehā, e te ao auraki, i ngā reka, ngā kurahuna o tō tātou ahurea. Ko te reo te take.